Kalyan Ashram asai hem Hanjanglangso along ningkan 43 kechok Karbi Employees Association amahang kethek arni ketalon. Labangso KEA mate Karbi Chokamar Asong ke 1979 aningkan Nijang Karbi Anglong alongsi amahang kethek. Labangso asong jasemet ke Karbi Anglong arlo Karbi arat voreng asai kikhi bom atum kacherap kachetoji lapen voreng asai kikhi anatthu kesung katora do-an pen kachepejokji aphansi kesengpon. Pini arni an labangso asong arta ningkan 43 an choksi pini Therepo niphai 29 arni Hanjanglangso along ta song klembangphu bangphi atum chingrumsi alon pen talon tali pon. Labangso amei along meiphu Barim Ingti ahin pensi chari pon. Mei along alohi sarpo aman pen Kensing Bey akehaisi mei along nangchetongdun. Mei along Karbi Chokamar Asong along rapchunbang karlitang Dehuri Tisso lapen karlitang Mensing Killing atum aphan ta chikimo pon. Lasonsi Hanjanglangso online service point along ta Karbi Lammet Amei Hanjanglangso aro klembang atum ta kedamtang Dongkamukam along ningkan isi ameipi along kachetongdun thek apot lapen kachepate along nong-e kachepelongdun thek apot kachoro lapen karcho amei pedo pon. Labangso amei meiphu William Singnar pensi chari pon. Mei along hirjir ketok kachepate along aphrangsi nong-e kachepelongdun abangphu chunbang Samprikimi Phangcho aphan lapen ning kirung nong-e kachepelongdun abangphi Sami Sarlika Ingtipi atum aphan Karbi apoho pen archo ponsi kachoro pajir pon. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe report, Karbi Daily News.